Dwi'n falch iawn o fod yn cwmni chi bore yma. A hefyd ys gael dweud I weld cwmni braf ohonoch chi yma yn Crwys. Mae'n bleser. A gobeithio'n fawr yn deg, o'n I gyfarfod gyda'n gilydd yn weddol fuan ac yn rhwydd hefyd. Ac yn rhydd o'r ofna yma ynglyn â'r aflwydd yma sydd yn effeithio cyn gymaint arno ni. Ac o'n i'n meddwl swn I yn dilyn heddiw patrwm y llythiadur y traddodiadol ar gyfer y Sul heddiw yn y llythiadur rhyngwladol, ac dyna'r darlleniad fe gynnon ni nes ymlaen. Yn canolbwyntio ar ddistawrwydd ac am fod yn llonydd a derbyn iechad yn wylo Duw. Ac oherwydd hynny, oedden ni'n meddwl falle mae'r darn cyntaf I ni I feddwl amdano fo oedd emyn 600. Distewch cans mae presenoldeb Crist y sanctaidd un gerllaw. Dewch plygwch ger ei fron mewn dwfn barchedig fraw. Di bechod yw e fe, lle saif mae'n sanctaidd le. Distewch cans mae presenoldeb Crist y sanctaidd un gerllaw. Diolch, mae hwnna yn hyfryd. A dyma darlleniad ar gyfer y Sul heddiw, dyn ac ysbryd aflan ynddo o Efengyl Marc. Daethant I Gapernaum ac yna ar y saboth aeth I mewn i'r synagog a dechrau dysgu. Yr oedd y bobl yn synnu at yr hyn yr oedd yn ei ddysgu, oherwydd yr oedd yn ei dysgu fel un ag awdurdod ganddo, ac nid fel yr ysgrifenyddion. Yn ei synagog, yr oedd dyn ag ysbryd aflan ynddo. Gwyddodd hwnnw gan ddweud, beth sydd â fynd â ni, Iesu o Nazareth? A wyt ti wedi dod i'n difetha ni? Mi wn pwy wyt ti? Sanct Duw. Ceryddodd Iesu ar geiriau taw a dos allan ohono. A chan ei ysgyfain a rhoi bloedd uchel, aeth yr ysbryd allan ohono. Syfdanwyd pawb, nes troi a holi ei gilydd. Beth yw hyn? Dyma ddysgidiaeth newydd ac I ddiawdurdod. Y mae hwn yn gychymyn hyd yn oed yr ysbrydion aflan a chwythau yn ufuddhau iddo.
Ac aeth y sôn amdano ar led ar unwaith trwy holl gymdogaeth Galilea. Bydded bendith Duw ar ei air i'n calonnau. A gadewch i ni droi at Dduw mewn gweddi. Arglwydd, a ni'n diolch i ti am gysur y naddoliad bore yma. Diolch am yn tywys ni yn ganol sŵn a helyntion byd. Y cryndod sydd o'n cwmpas ni. At fan tawel. Yma fe gawn le da i enaid cael llonydd. Fe weddiwn ni dros ein gilydd. Fe weddiwn ni dros ein byd. Fe weddiwn ni dros ein cymdeithas. A'r rhai sydd yn arwain ni. Heddiw yn fwy arbennig, fe weddiwn ni dros y meddygon hynny sydd yn gweithio yn ddygyn, a'r rhai sydd o'i cwmpas nhw'n y gwasanaeth iechyd, i ofalu'n bod ni'n derbyn y brechiadau hyn sydd ar waith yn plith ni. Da ni'n gweddio ar iddyn nhw weithio. Da ni'n gweddio ar iddyn nhw bod o gysur i ni, ac o sicrwydd meddwl mewn cyfnod anodd. Fe weddiwn ni dros y rai hynny, da ni wedi colli yn ystod yr misoedd diwetha yma. Y rai hynny sydd yn annwyl i ni, y rai hynny roedden ni'n ei caru. Aelodau o'r eglwys hon. Fe ddiolchwn ni Dduw amdanyn nhw. Bydded i ni heddiw bod yn ymwybodol y bod ni'n addoli ger bron holl gymdeithas nef. Angylion ac archangylion. Bod ni megis yn cyffwrdd heddiw a thragwyddoldeb. Amen. Wel, gyfeillion, dwi'n siŵr bod chi eitha fel finna yn meddwl am yr un darlleniad yna, sydd fel pe bydda fo yn perthyn i fyd gwahanol, byd cythreiliad a byd stŵr. Dwi'm yn gwybod pa bryd gafoch chi rywun yn sgrechian yn Crwys diwetha, falle bod gennych chi atgof ohono fo, ond dydy o ddim yn rhywbeth sydd yn digwydd yn gyfarwydd i ni. A chan bod ni yn fyr y bore yma, falle jyst hoelio sylw at ambell beth byr sy'n nodweddiadol am y darn yma. Mae o'n digwydd i gefndir Capernaum yn ddaearyddiol. Dinas a oedd yn brysur, yn amrywiol, a hefyd yn fwrlwm, y Rhufeiniaid yno a sawl cenhedlol. Dwi'n meddwl weithiau bod Capernaum falle rhywbeth yn debyg i Sblot, ond mi gewch chi ddadlau hynna hefo'ch gilydd wedi hynny. A dwi'n amdano chi, ond dwi wedi bod yn rhyfeddu ers fy mhlentyndod ar y gair synagog. Gair yn wahanol iawn i air syml fel capal. Gair sy'n wahanol iawn i rhywbeth syml fel eglwys. Ond ar y wyneb yma hynny te, oherwydd ar ddiwedd y dydd yn nherma capeli, eglwysi, wedi benthyca geiriau da ni o ddiwylliannau eraill, o amrywiaeth arall eblaw ni'n hunan, a'i haddasu nhw, a'i benthyg nhw. Ac gair sy'n gyfarwydd i ni, pryd bynnag byddwn ni'n cofio am yr Iddewon, ydy synagog. Gai eich cyflyru chi bore yma'n fyr, i gofio gydag anwyldab, yr athrawon hynny ydych chi'n hoff ohonyn nhw pam yn blant. Dwi'n siŵr bod ganddyn nhw rhai ohonyn nhw awdurdod, a bod yna gysur mewn awdurdod. Ambell athro ddim yn gorfod cyryddu, ddim yn gorfod gweiddi,
dim yn gorfodi ar eraill. Oherwydd bod yna rhywbeth amdanyn nhw sydd yn anodd i ddisgrifio, sydd yn dweud bod ganddyn nhw awdurdod. Fe ddwedon na rhywun wrthai ryw dro yn nherma gweinidogaeth, os y byddwch chi byth yn canfod eich hun mewn lle, mae'r rhaid i chi osod eich awdurdod ar rywun. Mae eisiau sy'n rhy hwyr. Mae awdurdod yn rhywbeth tawel, felly. Y cysur arall yn y darn yma dwi'n ei feddwl ydy bod na unigolyn arbennig o ganol y bwrlwm yma i gyd wedi'r rhoid ei hun mewn synagog. Ac falle heddiw, mewn amseroedd mwy goleuedig, mewn amseroedd gobeithio sydd yn fwy caredig, mi fyddan ni yn rhoi amser i'r cyfaill yma, eisiau gwybod beth oeddwn ni boeni fo, a'i profiadau, a'i salwch meddwl, neu a oedd yna rhywbeth penodol ysbrydol yn ei gyflyru fo. Neu falle bod o just peth bach yn galw am help. Fe garwn ni feddwl y byddan ni garedig gyda rhywun felly heddiw, ond dwi ddim yn sicr. Yr un peth y wyddon ni wrth gwrs ydy bod y cymeriad yma yn ei ddryswch ac yn ei sŵn yn nabod Iesu Grist. O leia mae o'n nabod Iesu Grist mewn tamedia. Mae o'n gofyn i Iesu, be wyt ti eisiau genddo ni? Be sydd gen ti i wneud? A wyt ti dod yma i'n dyfetha ni? Oherwydd pryd bynnag mae efengil ar waith, mae yna newid. Ac falle bod ni ddim o hyd yn barod i dderbyn newid. Heddiw, yn y byd cyfoes da ni'n byw yno fo, da ni'n gorfod arfer gyda sŵn gwahanol. Sŵn Facebook, Twitter, Instagram. Ac erbyn hyn, fe wyddon ni bod na gyfran mawr o'n cyd-dynasyddion ni yn derbyn i newyddion nid gan S4C na'r BBC nag ITV, ond gan rywun sydd allan yn fanno yn rhoi negeseuon ar Twitter ac ar Facebook. A maen nhw'n creu sŵn. Neithiwr mi gefes i'r brofiad diddorol iawn o bod mewn cwmni nifer o feddygon sy'n Mwslemiaid, a oedd yno yn ateb cwestiynau ynglyn â'r vaccin, y frech roedden nhw'n ceisio roed allan i bawb. A mae yna ofn ofnadwy allan y fanno bod yna bobl arbennig yn lliwio negeseuon ffug. Fydda'n golygu fydda bobl ddim yn barod i dderbyn y frech fa. A'r holl ablygiadau fydda hynna'n ei olygu iddyn nhw a nina o'i cwmpas nhw. A fethon nhw allan yn ganol sŵn cymdeithas a'r gynhadledd ar webinar tebyg i hon, lle roedden nhw yn trio beth bynnag i roi ffeithiau. A meddwl nes i'n sgil y darlleniad yma, be roedden nhw'n ei wneud oedd tawelu bobl, anfon pethau allan, ac yn ceisio bod yn sicr, yn ddiogel, ac yn rhoi geiriau o awdurdod i'r rhai a oedd o'i cwmpas nhw. Roedd hynny yn ddoi hun fe dybiwn ni yn werth. O ystyried y sŵn sydd o'n cwmpas ni, roedd hynny yn werth. O ystyried yr hyn sy'n digwydd ar draws byd heddiw, mewn llefydd fel America, Nina hefyd, y mae celwydd yn luosog. Yn fan hyn, da ni'n sylwi bod y cythral o ddifewn yr unigolyn yma yn cyfeirio at ei hun yn y lluosog. Mae yna ryw flerwch, mae yna ryw ddryswch, mae yna ryw brysurdeb afiach yn y lluosogrwydd hwnnw. Ac falle yr hyn sydd rhaid i ni wneud fel Cristnogion ac fel eglwysi heddiw, ydy rhoi negeseuon cywir a gwir
A mae yna ddoethineb sy'n dechrau codi yn y tir, yn arbennig os gael ddweud yn sgil dylanwadau Donald Trump, bod o'n bellach i ddweud bod rhywbeth yn gelwydd. Mae o yn iawn bellach i ddweud bod gwirionedd yn cyfri. Tydi o'n braf dwedwch weithiau bod ni yn gosod o'r neilltu bobl sydd yn gwneud sŵn, bobl sydd yn drysu ni, ac yn peru i ni fod yn wael mewn corff a genaid ac iechyd meddwl. Dwi'n hoff iawn o'r gair Saesneg well-being, bod ni'n bod mewn ffordd sydd yn iach. Well-being. Gadewch i ni heddiw ddeisyfu ar gyfer yn gilydd yn hunan, a'r byd sydd yn gwmpas ni, yr iechyd hwnnw, sydd yn swnio'n debyg iawn i mi wrth gloi i'r drafodaeth hirfaeth honno yn y plith ni fel Cymru Cymraeg, am y gwahaniaeth a iachawdwriaeth a iechydwriaeth yr ydyn ni'n sôn amdano fo. Falla bod hwnna yn hollti blew, a bod nhw i ryw raddau yn gyfystyr ar un peth. A fydda fo'n beth da, dwedwch, yn bod ni'n callio ac yn dwad i'n iawn deall, fel bod bobl yn credu bod yr hyn a ddwedwn ni yn wir ac o gysur. Gadewch i ni oedi am ychydig, a meddwl am y darn a'r meddyliau sydd wedi dod i'n penna ni. Ac i ni feddwl am ledaenu'r gair da hwnnw, dan amgylchiadau anodd. A ddilyn geiriau Emyn Rhif 579. Fe ystyriwn ni am yr alwad i gael yn hadnewyddu. Ti yw'r un sy'n adnewyddu. Ti yw'r un sy'n bywio cae. Ti yw'r un sy'n tangnefeddu wedi'r cilio a'r pellau. Bywiol rym roddais dim. Bellach ni ddiffygaf ddim. Fawr i Pred. A gadewch i ni gloi ein hoedfa y byr bore yma drwy dderbyn bendith a meddwl am ledaenu bendith, trosglwyddo bendith,
a thawelwch i'n byd ni. Tangnefedd Duw sydd i'w chlaw pob deall, a gadw'n calonnau meddyliau yn wybodaeth a chariad Duw, a'i fab Iesu Grist ein harglwydd. A bendith Duw hollallluog, y tad, y mab a'r ysbryd glân, a fo'n yn plith, ac a drigo gyda ni yn wastad. Yr awr hon, hyd fyth. Amen. A gadewch i ni adael yr oedfa hon mewn tangnefedd yn enw Crist. Amen. A diolch eich am Cymdeithas Gyfeillion a pob bendith arnoch chi. Byddwch yn ddiogel.